Фыццаг ирон композитор ӕмӕ дирижер, ансамбль «Симд-ы бындурӕвӕрӕг, ирон адӕмон зарджытӕ ӕмбырдгӕнӕг Галаты Барисы хӕдзар-музейы абон уыд гом дуӕртты бон. Мадзал ауагъдӕуыд зындгонд композиторы къуырийы фӕлгӕтты. Музей бабӕрӕг кодтой «Симд-ы минӕвӕрттӕ, Цхинвалы бирӕпрофилон колледж ӕмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ. Галаты Барисы музейы директор Гаглойты Лиана ӕмӕ фонды бындурӕвӕрӕг Гӕбӕраты Андрей уазджытӕн радзырдтой композиторы алывӕрсыг архайдыл, радзырдтой фонды куысты тыххӕй дӕр. Программа обширная, но поскольку очень много людей, которые приходят первый раз, программа немножко сбивается, и мы возвращаемся к экскурсии. А так у нас в программе был, конечно, еще и показ фильма. Кстати, мы показали часть фильма. Да, вот студенты да. пришли из колледжа, и мы часть фильма показали. Но фильмов уже много. Поэтому помимо того, чтобы показать фильм «Фатима», который очень многие не знают, что это Галаев, а музыка потрясающая. Музыка показывает его как зрелого композитора, которому доступна и драматургическая передача чувств, и лирическая. Советон этномузыкологийы дӕсны ацы хӕдзары цард 1947 азӕй 1976 азмӕ. Уазджытӕн фадат уыд сӕхи цӕстӕй хӕдзары мемориалон экспонаттӕ ӕмӕ рагон ӕрмӕджытӕ, композиторы къухфыстытӕ, ирон адӕмы музыкалон инструментты коллекци ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ фенынӕн. Ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕг, дирижер, фольклорист, педагог, фыццаг ирон оперӕ «Нарты Батрадз» ӕмӕ музыкалон комеди «Усгур»-ы автор. Галаты Барис бахаста аргъ скӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хайбавӕрд ирон адӕмон культурӕйы размӕцыдмӕ ӕмӕ скодта бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Непрестанно собирал. То есть роль его как собирателя для нас очень имеет важную роль. И что нам предстоит сделать? Мы должны занотировать и издать каждую песню, сопроводить ее всеми паспортными данными, которые, значит, дает Галаев в своих документах, да, полевых материалах. И все это издать, чтобы ни одна песня от нас не ушла. Понимаете, вот из этого огромного сбор, огромного, значит, собрания. Собрания этой коллекции были изданы только 100 песен, понимаете, а их более 700, много более 700. Понимаете, что нам предстоит? А все остальные, они никогда не были изданы. Уазджытӕ иу хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕрдылдарӕн къухфыстытӕ ныууагътой цытджын уазджыты чиныджы. Тыбылты Эльвира, Медиоты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».